La perdiz, página 91. Aproximóse luego la perdiz, contenta y caminando graciosamente. Había salido de su nido tímida y como en estado de ebriedad. Su pico rojo, su plumaje de aurora y la sangre hirviendo en sus ojos. A veces vuela con cinturones y espada y otras veces ella vuelve la cabeza ante la espada. Y diu, he permanecido siempre entre las ruinas, dijo la perdiz, porque amo mucho las pedrerías. El amor de las joyas ha incendiado mi corazón, y esto basta para hacerme dichosa. Cuando el calor del fuego se manifiesta, las piedrecitas que he tragado enrojecen como si estuvieran ensangrentadas. Y puedes entonces constatar que cuando el fuego produce su efecto, da inmediatamente a la piedra el color de la sangre. Me he quedado entre la piedra y el fuego de la inacción y la perplejidad. Ardiente y apasionada, me alimento de guijarros y con el corazón inflamado duermo sobre la piedra. Oh, mis amigos, abrid los ojos, ved lo que yo como y cómo duermo. ¿Se puede acaso provocar al que duerme sobre piedras y que traga guijarros? Herido está mi corazón en este estado penoso, herido por 100 penas, pues mi amor por las piedras preciosas me apega a la montaña. Que el que ame algo diferente a las joyas sepa que tal amor es transitorio. En cambio, el reino de las joyas es una morada eterna. Las joyas pertenecen por su esencia a la montaña. Conozco piedras preciosas y montañas. Para buscar el diamante no abandono un solo instante mi cinturón y mi espada, cuya hoja azulada me ofrece siempre los diamantes. Por ahora no he encontrado nada en la naturaleza superior a las piedras preciosas. Ni siquiera la bella perla contiene el agua límpida que aquellas poseen. Y como el camino hacia el Simurgh es difícil, mi pie permanece adherido a las piedras preciosas como si estuviera hundido en la arcilla. ¿Cómo podría yo llegar valientemente al Simurgh con la mano sobre la cabeza y el pie en el barro? De esta manera no me separo del diamante más de lo que el fuego puede hacerlo de su presa. O muero o encuentro las piedras preciosas. La nobleza de mi carácter debe desplegarse y aquel que no lo comparte carece de valor. Bueno, fins aquí, hasta aquí lo que la perdiz dibuja de sí misma, ¿no? Que creo que vale la pena que vayamos viendo frase a frase. O sea, de hecho, lo que dice es que ama las joyas, que amar a las joyas quiere decir estar apegado a la montaña, Sí, a la tierra, a las cosas, que duerme entre piedras y con la cabeza sobre las piedras, que su pasión por dice una frase bestial, porque el amor de las joyas le basta para ser dichosa, es decir, que tiene una pasión tal por las joyas, que entendemos las joyas en sentido algo bello, que con obtener eso y con la pasión por eso tiene bastante. O sea, que parece que es una persona, aunque son pájaros, es una actitud que pasa por esta vida disfrutando mucho, mucho de algo. Y ese disfrute de eso mucho, mucho de algo eh, la mantiene atada a lo cotidiano, bueno, básicamente a su forma de ver las cosas. Sí, a su proyecto y la mantienen no disfrutando, tiene amarrada.
Sí, está amarrada. sí, pero ella lo vive, fíjate que dice, me hace dichosa. Esto me basta para hacerme dichosa. Luego ya se queja de que, como va, herido está mi corazón en este estado penoso, herido por 100 penas, pues mi amor por las piedras preciosas me apega a la montaña. O sea, que de alguna manera sabe que esa pasión por las piedras mm, le limita, Bueno, la ¿no? limita, hecho, no la saca del mundo del deseo y de las expectativas, y es un mundo de sufrimiento, ¿no? Tiene penas y no sé qué, es un mundo de sufrimiento. Mm, Esto es cualquier proyecto humano que tú te echas del todo, te atrapa, te hace sufrir, pero es por lo que vives. sí, Es por lo que vives. sí. Aquí hay una frase que digo, me he quedado entre la piedra y el fuego de la inacción y la perplejidad. Claro, o sea, que cuando uno se adhiere a una pasión por algo, Attar lo describe como haber quedado entre lo que amas y un estado de inacción y de perplejidad. Inacción respecto a otras posibilidades Sí. y de perplejidad, porque de todas maneras no está convencida de que sea una auténtica salida, porque le está haciendo sufrir. Esto es una descripción de lo que hacemos todos. Aquí hay una frase que no entiendo, que supongo que debe tener que ver con alguna traducción persa, que la perdiz va con cinturón y espada. Ah, sí. No sé què significa esta No sé, espada. però m'agrada. Bueno, no sé, m'agrada. Quan ha dit, m'ha sortit una mica... Ai, Sí. me ha salido un poco de la belleza del texto, Sí. ver, ¿no? Un cinturón, una espada azulada con la hoja azulada. Sí. Pero no sé qué quiere decir. Pensaba... No lo sé, no lo sé. Siempre es verdad que él hace unas descripciones, sería como que debe tener una cenefa o algo así y que lo describe, porque él describe los pájaros tal como los ve y a lo Está mejor asociando a algún tipo de personaje. bueno, O que está conectado con una historieta persa sobre la perdiz y una espada, no sé qué. No sé, pero no se ve cuál es el significado. vale. Sí, no, de acuerdo, pero sí la contraposición que pone. A veces vuela con el cinturón y la espada y otras veces vuelve la cabeza ante la espada, o sea que parece como que a veces tira mucho y a veces se dice, bueno, por aquí no, ¿no? Parecería. O sea, las personas, o todos, o esta actitud, te ciega tanto que viene que llegas a decir, como dice la perdiz, que el que ame algo diferente a las joyas, o sea, el que ame algo diferente a lo que yo amo, que sepa que tal amor es transitorio, o sea, que solo lo que yo amo, eso es lo bueno, y lo que ame otra tiene un valor. Tiene defectos. Sí, tiene defectos y tiene menos valor, ¿no? Bueno, y describe esto, cómo está ligada a las joyas y a la búsqueda de las joyas y a disfrutar con las joyas. Es fuerte que diga, y cuando me enciende la pasión por las joyas, las piedras que he tragado, que son piedras, cogen como un color de sangre, pero como que se le transforman, lo que no tiene valor acaba viéndolo como con valor cuando solo son piedras. Pero las piedras que he tragado, ¿traga piedras? Sí, bueno, todos los Como todos pájaros. los pájaros para en el buche No sabía fichar. comprimir los ¿sí? granos. Sí. En el buche, que es un músculo muy fuerte, y ponen piedras para que ayude a deshacer los granos. Entonces dice, esto que he ¿No tragado, has comido nunca la molleja de los pollos?
Bueno, yo no menjo carne. Bueno, no como carne, pero antes de pequeñita, pero mi madre yo no creo que Lo me diese limpiaba, cabeza ¿eh? de esa. No, que yo La se molleja se limpiaba, abría lo y que se pasa que limpiaba. se abría, Entonces veías se abría las y se limpiaba, y piedrecitas. había unas El piedras. grano, las La mama piedrecitas. netejava així una cosa Clar. així que era com rugosa Sí, i sí, sortia una esto, cosa com exacto. verda i com Sí, pedres, com sí. sorra. Exacto. La tripa del Mira, pollastre. mira tu. Grano y piedras, ¿no? Pues no, però no ho sabia, jo que pensava que estava malalt, jo què sé, el bicho. No, no, toma piedras, pero lo gracioso es que son piedras, pero que él en esta pasión acaba viendo lo que son piedras Ah. como si fuera Rubíes. un rubí, Claro. ¿no? Vale, y entonces dice, como, una persona, digo, yo soy una persona que estoy hundida en la arcilla, o sea, mi pie permanece como hundido en la arcilla, entonces yo no puedo ir al Simurg porque tengo este hándicap. Explica qué es el símbolo. Bueno, el Simurg se podría entender como lo más... Sí, lo que no tiene forma, la dimensión que no tiene, de esta realidad que no tiene forma, ¿no? A pesar de que él lo pone como un pájaro mítico, el Simurg. Sí, Como Dios. sí, como un... Sí, como pero un- no sería exactamente Dios, ¿eh? Sería la dimensión de misterio, de profundidad de la realidad. Que aquí está representada como ese pájaro mítico. Sí, como ese pájaro mítico, un pájaro. Porque no es Dios porque, mira si este hombre es poeta y es afectivo, no tienen nunca ningún rasgo de afecto respecto del Simurg. No, dicen que hay que llegar al Simurg, pero no dice unirse con él y amarle, no, esto no lo mete. I què és en el mundo sufi, Simur, què és? No sé si, aparte de atar, ¿tú crees que Me parece sale... que sí, que algunos- que suena, lo a mí usan, me suena, sí. Sí, sí. Hay más que tratan del Simurg. Sí, también pues debe estar en la tradición, ¿no? Pero como un símbolo, como, Sí, sí, sí. como un símbolo. Em, Otra cosa increíble que creo que refleja una actitud que uno puede fácilmente tener y es la nobleza de mi carácter. ¿Cómo? Simurg, mal de la mitología persa, que barreja, que mezcla, respeto, es un castellano, pero bueno, que es de la mitología persa, criatura voladora de carácter mítico y benevolente perteneciente a la mitología irania. Esta figura fue adoptada como emblema de los monarcas sasánidas, se ha comparado con otros animales míticos semejantes al ave fénix. Se pueden encontrar referencias literarias o manifestaciones artísticas durante todos los periodos históricos del Gran Irán. Sí, es la dimensión absoluta de la existencia. Lo utiliza así él lo utiliza así, aunque en la mitología persa tiene un sentido más dinástico y cosas de estas. Para el poeta Faridun Attar, deriva de la frase persa, bueno, etc. Se basó en la etimología para componer su obra El lenguaje de los pájaros. En la palabra Simurg se ve que en persa es 30 pájaros y se basa en esta etimología para... Para hacer el Porque coloquio. el coloquio de los pájaros son 30 pájaros. pues, Yo por lo creo se que ve aquí habrá 30, yo creo que No, no 30 llega a no 30. llega, ¿eh? En la obra entera, yo creo que sí pueden ser 30 o más. No, porque Esto es- dentro de esto nada es- termina y esto es obra empieza, entera, persa. y empieza otras historias. Sí, sí. En la página, Bueno, habría que mirar sí, si hay 30, sí. habría que mirar. No sé si hay un índice, María. te lo digo porque... Mención general de los pájaros. Esto dura, los pájaros, hasta la página 111. Sí, aquí es el capítulo 13, o sea que y hay uno por capítulo, no hay 30. Vale, entre otras cosas porque pienso que lo que él quiere decir, que es que ya nos está bien la vida como la llevamos para no dar un paso más lejos, claro, con 13 ya tiene bastante, ¿no? No, además que está conectado, ahora no recuerdo, está conectado también con otras narraciones, que sean 30. Vale.
La contestación de la bubilla. Sí. Oh tú que posees todos los colores como las piedras. La bubilla es como el guía de los pájaros, el consejero. Sí, el sabio, el Sí. el avanzado. Y de los pocos pájaros que logran llegar 30 según Atar son conscientes de la inaccesibilidad irreal majestad del Simurg y solo después bla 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 bla. Ah, O sea, quizá le salen las 30 en este último capítulo que, yo que los reúne a junta los cuatro todos. más, o sea, se entretiene con 10 y Exacto, luego, pues fa com un y después montoner. nombra a los 20 que faltan. Venga, Vale, entonces, oh tú que posees todos los colores como las piedras falsas. O sea, tú estás en la falsedad, en lo inconsistente, ¿no? Eres un poco remisa y tus excusas lo son igualmente. La sangre de tu corazón, esto es buenísimo, tiñe tus patas y tu pico y te envilece en la búsqueda de joyas. ¿Qué cosas son las joyas sino piedras coloreadas? Y sin embargo es el amor por ellas el que vuelve tu corazón de acero. Sin color, ellas, las piedras, no serían más que vulgares guijarros. Aquel que se apega al color no tiene peso. Aquel que posee el aroma no busca el color, de la misma manera que aquel que busca la verdadera joya de calidad primigenia no se contenta con una piedra. Bueno, aquí ya ella misma a la bubilla ya le da la solución. Le dice, estás estás en lo inconsistente, en lo que no tiene ningún valor, te has apegado a lo que no tiene ningún valor. Lo que tú amas, esta frase, la sangre de tu corazón tiñe tus patas y tu pico y te envileces en la búsqueda de joyas. Es decir, todo tú quedas teñido por esa pasión. Cuando dice las patas sería lo que haces y tu pico lo que dices, o sea que todo queda teñido por esa pasión. sí, como pasa en todos los humanos. Sí, sí, exacto. Y te envileces en la búsqueda de joyas. Claro, tú quedas atrapado y no tienes capacidad para ya le pasa a la misma perdiz, ¿no? No tienes capacidad para buscar otra cosa o para buscarlo con más intensidad o con más interés, porque te has quedado focalizado en lo que sea, ¿no? La perdiz se dedica a hacerle ver la inconsistencia de lo que ama. Tus piedras, tus joyas son piedras, con color, pero piedras. Y te estás quedando atrapado, y este es quizá el punto para mí más poético, ¿no? Cuando dice tú te quedas atrapado en las formas y no eres capaz del aroma, de captar algo que no te dejaría atrapado en la forma. Además, las piedras convierten su corazón de acero. Sí. Convierte en acero. No es capaz de recibir la noticia de profundidad de las cosas. Claro, quedas como bloqueado, sí, como ensarclat, ¿no? Cerrado en tus intereses y lo otro no entra, no hay entrada. No Es la historia humana. Sí, pero en cambio, al decir las piedras, que son tan bonitas, ¿no? Una piedra brillante con colores, pues es como muy bonita, ¿no? Que podría realmente mirarla y ver la belleza del mundo mirando una piedra con su color, ¿no? Podrías ver todo, ¿no? Si tú no estás atrapada por joyas, si tienes joyas, buscar joyas. O sea, buscar joyas es algo que para ti es lo máximo valioso para tu vida. Todo está polarizado por eso. Todo está polarizado por eso y su pensamiento, su acción están teñidos por eso. Para que es como si no hubiese nada más, ¿no? Sí. Exactamente. Está cerrado. ¿No lo has visto tú en la gente? Sí. Sí, pero es que, claro, es que justo debe hacer servir este símbolo de piedras preciosas, no sé, para que... No, porque en general, fíjate, lo que es
lo que conviertes en su objetivo de tu vida es como una piedra preciosa para ti. Es lo máximo valioso. Sí, pues claro, es absurdo, sí, sí. Y ahora continúa la bubilla explicando sobre el anillo de Salomón. Ninguna piedra preciosa tuvo jamás la eminente prerrogativa de aquella que fue engarzada en el anillo de Salomón. El renombre y la reputación de ese anillo fueron muy grandes y sin embargo él poseía una simple piedra de peso de medio dang. Salomón dijo un día: si mi reino y mi gobierno son estables a causa solamente de esta piedra, no deseo que en el mundo espiritual o temporal alguien pueda poseer tal poder. Continúa la bubilla diciendo y reflexionando sobre Salomón: oh mi rey, visto claramente con el ojo de la razón, ese reino precario es como una sombra de aquel que vendrá luego. Así que en adelante no lo des jamás a nadie. No quiero tener asunto ni con el ejército ni con el mando. Elijo para siempre el zurrón de mendigo del derviche. Aunque Salomón fue un rey poderoso a causa de la mágica piedra de su anillo, ella era, sin embargo, la que detenía su progreso en la vía espiritual. Y esta piedra que producía tal efecto sobre Salomón, ¿qué efecto no habría operado sobre un ser como tú, pobre perdiz? Puesto que el diamante es una simple piedra, no la codicies. Da tu alma solo por la faz de tu amante. Desvía tu corazón de la joya vulgar, oh tú que buscas la verdadera joya. Ponte a la búsqueda del buen joyero. Bueno, aquí le acaba de dar el consejo, sí, de polarízate por lo que verdaderamente vale. Todas las historias de los pájaros estos siempre han tenido el mismo esquema. Sí, es ver dónde está la trampa y... Que todos los pájaros tienen un plan de su vida que lo orientan todo a eso, que la expectativa esa, y esto les cierra a la invitación de ir al Simurg. Todos tienen este esquema. Todos. Unos, al menos a mí me lo parece, unos te son más cercanos y otros, no sé. No es mi problema no es hoy en mi día, problema. pero